أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله. إن شاء الله تعالى نتكلم هذه المحاضرة عن الأصول التي يبنى عليها المذهب الحنفي، يعني المصادر التي يستمد منها الحنفية الأحكام الشرعية. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Hazırda Hanefi mezhebinin usulları turunda söyleşiriz. Об основах ханафитского фикха, то есть основываясь на которых выводятся шариатские хукмы. основы фикха, усул фикха. فعندنا الأصل الأول الذي نستمد منه الأحكام الشرعية هو القرآن الكريم. Первая основа, конечно, это Коран Карим. القرآن كلام الله تبارك وتعالى الذي نزل به الوحي جبريل على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والمتعبد بتلاوته والمنقول إلينا بالتواتر. هذا تعريف القرآن. Это слова Аллаха Та'аля, которые были ниспосланы через Джабраила алейхиссалям пророку саллаллаху алейхи вассалям мутаватир путем, и его чтение является ибадатом. إذن القرآن الكريم هذا عندنا قطعي الثبوت لأنه انتقل إلينا بالتواتر. Коран Карим считается доказанным, يعني ثبت باليقين. نعم أفهم، لكن он доказан, то есть испатланган инде яқин мәгънәсендә, yani как стопроцентно убедительное доказательство считается, без вероятности ошибки или без вероятности. لكن منه ما هو قطعي الدلالة معناه واضح جدا، ومنه ما هو ظني الدلالة معناه يحتاج ربما تختلف فيه الأفهام. В Коране имеются вещи, которые указывают, точно, конкретно указывают на хукм положения, и есть, которые не прямо указывают, косвенно указывают на хукм. هذا بالنسبة للمتواتر القرآن الذي بين دفتي المصحف يعني. Это насчет мутаватир Корана, который, то есть доказан мутаватир путем, для нас доведен мутаватир путем, который имеется у нас вот в книгах, которые написаны в мусхафах, которые мы применяем. ويدخل في ذلك أيضا القراءات العشرة المتواترة. И сюда же входят 10 мутаватир чтений Корана, 10 видов чтения. لكن هناك قراءات تسمى القراءات الشاذة، وهي التي وردت بغير سبيل التواتر. Но есть еще разные чтения, которые называются, кроме этих 10, шадда называется, то есть которые единичные чтения, как бы, не мутаватир путем до нас дошли, которые. أيضا الحنفية يعتبرون هذه القراءات الشاذة مصدرا من مصادر الأحكام، لكنهم لا يعتبرونه قرآنا قطعي الثبوت، يعتبرونه كخبر الآحاد يعني. Ханафиты тоже принимают во внимание, используют эти чтения разные, которые, кроме этих 10 чтений, шад, которые, но они не считают его как Коран, который доведен до нас мутаватир путем, а они являются как хабар ахад, то есть как хадис ахад. فيثبتون به الوجوب يعني. И доказывают этим риваятами Корана, они доказывают вуджубу, обязательно не фард, а ваджиб, который, то есть сколько у него будет ваджиб, а не фард. كما قلنا مثلا في كفارة اليمين بأن صيام الأيام الثلاثة يكون متتابعا. لماذا؟ لأن عبد الله بن مسعود ورد أنه كان يقرأ 3 أيام متتابعات، وهي قراءة شاذة. Например, кафарат клятвы за невыполнение клятвы 3 дня ураза. Человек 3 дня ураза подряд берется из того, что в Коране нет, что подряд, но берется из чтения Ибн Масуда, который прочитал этот аят, там 3 дня ураза, он прочитал 3 дня подряд слово есть у него в чтении, и это берется во внимание.
الأصل الثاني الذي نستمد منه الأحكام في المذهب الحنفي هو السنة النبوية. Вторая основа, из которой берется ханафитский фикх, это сунна пророка саллаллаху алейхи вассалям. يعني ما نقل عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعن الصحابة رضي الله تعالى عنهم من الأخبار. Что было приведено от пророка саллаллаху алейхи вассалям и от его сахаба риваяты. التي تنبئ عن فعله صلى الله عليه وآله وسلم أو تقريره. действия пророка саллаллаху алейхи вассалям. هذه السنة نحن يعني لنا منهج شديد جدا في قبول الأخبار. В вопросах сунны у ханафитов очень жесткие требования, условия для принятия этих хадисов. ويعني ربما يعني يشيع أن الإمام رضي الله عنه لم يكن محدثا أو لم يكن له باع في الحديث، وهذا كلام طبعا يعني ساقط جدا. Иногда вы можете услышать, что некоторые говорят, что имам Абу Ханифа в хадисах не был сильным или не знал хадисы, но это такое слово отвергается неправильно. يحيى ابن معين إمام أهل الجرح والتعديل يقول: كان أبو حنيفة رضي الله عنه ثقة في الحديث لا يحدث إلا بما يحفظ. Яхья ибн Ма'ин, один из самых сильных хадисоведов прошедших времен, он сказал про Абу Ханифа, что он является сика, то есть шанычлы. Да, другим словом можно, ну и аренда, шанычлы. Самым надежным считал его в хадисах. ورحل كما في مناقب أبي حنيفة للحافظ الصيمري وغيره أنه رحل في الحديث لطلبه لعدة بلاد. Абу Ханифа хадис излеп, хадислар жив, бірнеше иллерге жүрген, то есть имеется риваят, что он ездил по разным странам, собирая хадисы Абу Ханифа. والشيخ العلامة محمد عبد الرشيد النعماني علامة في باكستان رحمه الله ألف كتابا جيدا يعني لكن هو طبعا بالعربية اسمه منزلة الإمام أبي حنيفة في علم الحديث. إمام أبو حنيفة علم حديث ғиліміндегі орны деген كتاب шығарған Пакистан ғалимдарынан. الحاصل أن الحنفية يعني يحتجون بالحديث المتواتر، هذا يجعلونه قطعيا، ويحتجون بالحديث المشهور ويجعلونه في حكم المتواتر أيضا. وأما أخبار الآحاد فهي عندنا لا تفيد اليقين وإنما تفيد الظن فقط. Ханафиты принимают мутаватир хадисы и машхур хадисы и дают им хукм, что они дают убедительные знания, то есть без сомнения принимаются. Ахад хадисы, которые они принимаются во внимание, берутся, но они не могут дать убедительные знания. То есть не являются стопроцентными, а являются доводами для уджуб. То есть фарзом не могут, не доказывают фарз, а доказывают уджуб. ولذلك نحن نتشدد أيضا في قبول خبر الآحاد فنشترط فيه شروطا. Даже в этих хабар ахад, то есть хадисах ахад, ханафиты ставят очень жесткие условия для их принятия, чтобы они были правильными. فنشترط مثلا ألا يعارض خبر الآحاد ما هو أقوى منه، يعني لا يعارض قرآنا ولا خبرا متواترا ولا خبرا مشهورا مثلا. Одним из условий, чтобы мы взяли этот хадис ахад для хукма, является, чтобы он не противоречил более сильным доводам, например, которые взяты из Корана или которые взяты из сильных متواتر حديث. كما مثلا عندنا من لم يقرأ بفاتحة الكتاب فلا صلاة له. Например, хадис, кто не прочитает суру Фатиха, то у него намаза нет. Этот хадис ахад. لكن هذا يعارض القرآن فقرأوا ما تيسر منه. Но это противоречит хукму Корана, который говорит, что считайте из Корана то, что легко.
نشترط مثلا ألا يخالف الراوي بفعله ما رواه. Точно так же, чтобы хадис ахад мы взяли для хукма, он человек, который приводит этот хадис, не должен противоречить, его действия не должны противоречить словам этого хадиса. Если его действия противоречат этому хадису, то этот хадис не берется. كما في حديث ولوغ الكلب في الإناء مثلا. Например, насчет хадиса, насчет когда собака лижет из сосуда, например. نعم، فإن السيدة عائشة مثلا سيدنا أبو هريرة مثلا روى أن إذا ولغ الكلب في الإناء فيغسل 7 إحداهن بالتراب. بعدين هو نفسه فعل أنه غسل الإناء 3. Есть хадис ахад, что Абу Хурайра приводит, что нужно, если собака съела из посуды, эту посуду надо помыть 7 раз, и 1 раз из них землей, почвой. Но сам он, есть риваяты, хадисы, что сам он так не делал, а он мыл только 3 раза. فنحن نقول مثلا العبرة هنا لرأي الراوي وليس لروايته. И в этом случае мы говорим, что принимается во внимание мнение, действие человека, который этот хадис приводит, а не слова хадиса. لماذا؟ Почему? لأن الراوي إما أن يكون خالف ما رواه عن النبي صلى الله عليه وسلم عنادا، وهذا يعني لا يليق بالصحابة. Почему? Потому что разные эти, можно сказать, если, например, он сделал такой риваят, который, почему он не делал по своему хадису? Может, этот хадис противоречил тому, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, делал, и он привел этот хадис специально. Но этого не может быть, чтобы сахаба специально такой ложный хадис привел. Или он забыл то, что риваят сделал, и в этом случае такой человек, рауи хадис, уже не может быть шана человек, не может быть. وإما أنه اطلع على أمر آخر نسخ هذا الذي رواه. Или, может быть, он узнал другой хадис, другой риваят, другое что-то, по причине которого он не стал действовать по хадису, который он сам рассказал, а начал действовать по-другому. وألا يخالف الحديث مثلا القياس الجلي. Один из условий, чтобы мы приняли ахад хадис к действию, чтобы хукм взяли из него, чтобы он не противоречил явному киясу, явному сравнительному хукму, взятому из Корана и Сунны. لأن الشريعة لا تأتي بما يخالف العقل أصلا. Потому что шариат никак не может прийти противоречиво разуму человека. وكذلك نشترط أن يكون راوي حديث الأحاد هذا فقيها، لأنه ربما الراوي الذي ليس فقيها يغير لفظة يرويها بالمعنى وهو لا يفهم المراد فتكون تغيير للحكم. Также одним из условий, чтобы хадис ахад мы взяли во внимание и приняли его, является, чтобы человек, который приводит этот хадис, сахаба был факихом, например, знающим фикх, потому что человек, не знающий фикх, может этот же хадис рассказать, изменив слова, которые меняют его хукм. يعني مثلا في حديث زكاة الجنين زكاة أمه. Например, хадис закат ذبح. زكاة الجنين زكاة أمه. Nina suyu Kursağından şıkkan, hayvanın kursağından şıkkan eybirini suyu, anasının suyu. Yani anasının suyu kursağında bulgan eybirini suyuğa teң деген sarıp sıyıp durması. فعندنا مثلا الجنين إذا البقرة إذا ذبحناها وخرج الجنين فهل نذبحه ولا زكاة أمه يعني زكاة له؟ عندنا هذا الحديث ورد بروايته. Например, если мы зарезали корову, например, и вышел у него из живота теленок, должны ли мы его резать, этого теленка, или не должны? Насчет этого у нас имеется два риваята, два высказывания. فالرواية الأولى تقول زكاة الجنين زكاة أمه يعني هكذا بالضم. Один из риваятов идет этого хадиса, этот
резание теленка. يعني ذكاة الجنين هي ذكاة أمه. Это резание коровы самой, например. То есть, если зарезали корову, значит, считается, что теленок зарезан. هذا أخذ به الشافعية. Это мнение взяли шафииты. لكننا أخذنا بالرواية الأخرى التي تقول ذكاة الجنين ذكاة أمه. Но мы взяли другой риваят этого хадиса, в котором говорится «Сфатха закату уммихи туга заката уммихи». То есть бузавна сую ол сыерна суюна, то есть мансуб идет. وهذا معناه أنه يقول ذكوا الجنين ذكاة كذكاة أمه. Это означает, когда мансуб этот фатхале означает режьте теленка так же, как режете ее мать, когда фатха идет. ولماذا قدمنا هذه الرواية؟ لأنها من رواية إبراهيم النخعي عن ابن مسعود وهذا فقيه عن فقيه. Почему мы взяли этот второй риваят? Потому что этот риваят приводится от Ибрахим ан-Нахаи, который взял этот риваят у Сахаба ибн Мас'уда. وهكذا نحن يعني لنا ضابط شديد في قبول الأخبار، لا نقبل أي خبر، ولذلك يعني في الحكم يقال الحنفية أهل حديث وأثر قبل أن يكونوا أهل قياس ونظر. Поэтому ханафиты поставили очень жесткие и крепкие условия, чтобы хадис ахад принимались. Поэтому некоторые сказали, мудрости или в стихах сказали, что ханафиты являются сперва людьми хадисоведами более, чем являются факихами. الأصل الثالث الذي نستخدمه أو الذي نعتبره مصدرا للأحكام الإجماع. Третьей основой усул фикх является إجماع. الإجماع معناه عندنا إجماع أهل الاجتهاد المجتهدون في عصر من العصور على مسألة ما. Иджма – это единодушное мнение муджтахидов одного времени, одного века на какой-то вопрос. Единогласное мнение всех муджтахидов на конкретно какой-то вопрос. بشرط ألا تكون هذه المسألة مختلفا فيها في عصر الصحابة. Но является условием, чтобы этот вопрос во время сахабы не рассматривался. Если во время сахаба в этом вопросе был ихтиляф, разные мнения, то иджма недействительный насчет этого вопроса. والإجماع عندنا إجماع على ثلاثة أنواع، يعني عندنا إجماع صريح أن يتفق المجتهدون على المسألة قولا وفعلا. Иджма, три вида иджма есть. Первый – это явно ясными высказываниями, что все муджтахиды сказали в этом вопросе так-то, так-то единогласно. كإجماعهم مثلا على أن الركعة تدرك بالركوع مثلا. Например, как иджма, единое мнение всех муджтахидов насчет того, что кто успел на руку, успел на ракават, на этот ракават. النوع الثاني يسمونه الإجماع السكوتي، أن يكون هناك مسألة فيجيب أحد المجتهدين عنها ولا يعترض عليه أحد من المجتهدين. Второй иджма называется иджма сукути, когда один муджтахид, например, высказал свое мнение насчет этого вопроса, а остальные все муджтахиды ничего против него не сказали, как бы молчаливые согласия. كمسألة مثلا الطلاق الثلاث، أن الطلاق الثلاث بلفظ واحد تقع ثلاثة. سيدنا عمر بن الخطاب قال أنها ثلاثة ولم يعترض عليه أحد من فقهاء الصحابة. Например, насчет вопроса, если сказал сразу 3 талака, то это считается действительным в этом вопросе иджма сукути, потому что Умар радаллаху анху сказал, что если сразу скажет 3 талака, это считается 3 талака, и никто против этого не высказался из сахаба. كمثلا صلاة التراويح في جماعة، سيدنا عمر بن الخطاب أقام الناس في جماعة ولم يعترض عليه أحد. Например, чтение таравих намаза джамаатом вместе, это тоже иджма сукути, потому что Умар радаллаху анху собрал всех для прочтения таравиха намазом джамаатом, и никто против этого не высказался. كزيادة الأذان الثالث للجمعة الذي زاده سيدنا عثمان بن عفان ولم يعترض عليه أحد.
هو يعني هم يقول الإقامة والأذان فهو الثالث يعني الثالث في الترتيب في الترتيب الزيادة، لكنه الأول في الفعل لأنه يكون قبل موعد الأذان الأول، فيكون هذا الأذان الثالث أولا، بعدين الأذان، بعدين الإقامة. Как третий азан во время джумга намаза, который вел Усман радхиаллаху анху. Никто против этого не высказался. Третий азан называется вот этим, который мы джумга называем вторым азаном. فهذا يعني ثابت بالإجماع، يعني لأنه لم يعترض عليه أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. الإمام البخاري في الصحيح مثلا بوب قال: باب زيادة عثمان الأذان الثالث وثبوت الأمر على ذلك. Имам Бухари приводит насчет этого, что добавление Усмана радхиаллаху анху третьего азана и подтверждение этого. То есть بعدين النوع الثالث عندنا الإجماع على ألا يوجد قول آخر في المسألة. بمعنى إيه؟ يعني مثلا إذا كان هناك مسألة فالمجتهدون في هذا العصر اختلفوا فيها على قولين، هذا معناه أنه لا يجوز بعد عصرهم إحداث قول ثالث، لأنه لو كان هناك قول ثالث لقالوا به. Третий вид иджмага – это когда в каком-то вопросе было два мнения, два разных мнения и не было третьего мнения. Если потом, то есть потом никто не сможет предъявить третье мнение насчет этого вопроса. Если было две мнения и все муджтахиды этого времени согласились на эти два мнения, то нельзя вносить третье мнение. Это считается, это третий вид иджмага. عندنا الأصل الرابع ما يسمى بالقياس. Четвертая основа أصول فقه حنفية это قياس. القياس معناه أن تكون هناك مسألة لا نجد لها حكما لا في القرآن ولا في السنة ولا في الإجماع. قياس касается вопроса, у которого нет определения, нет хукма ни в Коране, ни в Сунне. فنلحقها بمسألة أخرى لها حكم. И мы сравниваем или прикрепляем его к такому вопросу, у которого есть уже хукм в шариате, в Коране или в Сунне. لماذا؟ لأن بينهما علة مشتركة في هذا الحكم. Почему? Потому что у них есть общая причина в хукме. إذن ركن القياس هو العلة. Основой قياسа сравнительного хукма является غلة, причина. По какой причине? فأي حكم شرعي أمكننا معرفة علته يمكننا أن نقيس غيره عليه. Любой шариатский хукм, у которого мы можем узнать причину, почему такой хукм, можно сделать на него قياس, сравнить любой другой вопрос. ولذلك القاعدة الفقهية المشهورة: كل حكم أمكن تعليله فالقياس يجري فيه هي تعبر عن هذا. И является правилом, есть такое правило, что любой хукм, у которого можно найти причину, илля называется, причину этого хукма, разрешается делать на нем قياس. وهنا مغالطة كثيرا ما يقع فيها طلبة العلم، يقول لك لا قياس في العبادات. В этом вопросе самая большая ошибка в том, что некоторые говорят, студенты, например, кто ищет знания, что в ибадате не может быть قيаса, сравнительного хукма. هذا خطأ. Это ошибка. لأن كثيرا من العبادات يمكننا تعليلها. Потому что у многих ибадатов можно найти причину غلة. ولذلك أئمتنا قالوا مثلا بإخراج القيمة في زكاة الفطر وفي جميع الزكوات وفي الكفارات وفي الخراج وفي غيرها. Поэтому наши ученые ханафитские разрешили платить закат и так далее, кафарат ценой, его стоимостью. لأن العلة التي شرعت من أجل هذه الأشياء ما هي نفع الفقراء. Потому что причиной этих ибадат, этих хукм является польза для бедных, чтобы они воспользовались. ونفع الفقراء يتحقق بالدراهم وبالنقود كما يتحقق بالأعيان. Польза для бедных точно так же они могут пользоваться денежными средствами, так же как и, например,
вещами другими. أما الذين يقولون لا قياس في العبادات فهموا قاعدة أصولية أخرى خطأ، وهي التي تقول لا قياس في التعبديات. Но те, которые говорят, что нельзя кияс ибадат, они неправильно поняли другой асл, который говорит правило, что нет кияса في التعبديات. التعبديات هي الأشياء التي لا نعرف علتها. لماذا المغرب 3 ركعات؟ لماذا الظهر 4 ركعات؟ Другое правило, которое говорит, что нет кияса тарабудият, то есть причину которых, гибадат, причину которых невозможно узнать, например, как намаз и так далее. Почему? عندنا الأصل الخامس ما يسمى بالاستحسان. Пятая основа усул фикх, пятым усулом является استحسان. نعم، هذا عندنا الاستحسان ما معناه؟ عندنا مسألة معينة نستثنيها من حكم مشابهها لسبب أو لمصلحة أقوى. Например, у нас есть какой-то вопрос, и мы его выводим из общих вопросов, которые похожи на него, по какой-то другой причине. فالاستحسان أيضا نوع من القياس، لكنه قياس دقيق جدا، قياس خفي. Истихсан тоже является одним из видов кияса, но он более точный, конкретный, более узкий такой кияс. عندنا مسألة مثلا تقول من وقف أرضا زراعية مثلا على جهة ما، نقول أن المسقى مكان السقي والشرب والري وكذا يدخل في الوقف بدون نص. Например, мы говорим, что если человек сделал вахфом, то есть на пути Аллаха оставил свою землю, то, например, арыки или где вода протекает, оно уже входит в этот вахф. الأصل أن هذا لا يدخل، لأن إسقاط الملكية لا يدخل إلا بالنص. Но в основе своей так не должно быть, потому что если он сказал, что земля вакф, реки или то, что каналы, они не входят. Так должно быть, но... لكننا استحسننا ذلك لماذا؟ لأن المقصود من الوقف انتفاع الموقوف عليه، والانتفاع بهذه الأرض الزراعية لا يمكن إلا بذلك. Но мы делаем истихсан, то есть применяем вот этот усул истихсан, потому что применение земли невозможно, если там нет орошения. Без орошения это бесполезно. Человек делает вакф только для того, чтобы пользовались этой землей. Невозможно пользоваться, если не входят арыки, каналы и так далее, если полива нет. عندنا الأصل السابع الذي نستمد منه الأحكام قول الصحابي. Седьмой усул, из которого мы выводим хукма, седьмая основа, это слово صحابة. قول الصحابي أحد شيئين، إما أن يكون قولا لا يدرك بالاجتهاد، فهذا معناه أنه نقله. Кауль сахаба может быть двух видов. Например, первый вид – это который невозможно разумом познать, например. Почему? И это указывает на то, что он, скорее всего, что он его у кого-то услышал, то есть от пророка, саллаллаху алейхи вассалям. كان يقول مثلا المسح على الخف 3 أيام بلياليها، هذا لا يدرك، ليس له اجتهاد، يعني ليس له مدرك في الاجتهاد. Например, слово сахаба, что насах на хуф, на щитек можно 3 дня. Это невозможно узнать разумом. Невозможно познать разумом. فإن كان بهذا الشكل نلحقه بالسنة، لأنه يكون منقول غالبا عن النبي صلى الله عليه وسلم. В этом случае мы такое положение относим как к сунне, потому что, скорее всего, он услышал это только от пророка. وإن كان مما يدرك بالاجتهاد فهذا جمهور الحنفية يلحقونه أيضا بالسنة، لأن الصحابي لا يأتي به من عند نفسه غالبا. Если этот слово, которое сказал сахаба, можно познать разумом, узнать, то это тоже мы считаем сунной, потому что
сахаба не может от себя что-то придумать и сказать, не основываясь на сунне. والبعض لا يلحقه بالسنة ويعتبر هذا قول صحابي فقط، ننظر هل له مخالف أو ليس له مخالف، إن لم يكن له مخالف نقبل قوله، إن كان له مخالف نتخير من أقوال الصحابة ولا نخرج عنه. Но некоторые говорят, что это второй вид слова сахаба, мы не считаем сунной, но если он противоречит словам других сахаба, если есть в этом вопросе разногласия, то мы выбираем любой из них и говорим, что это слово сахаба, только не сунна. عندنا الأصل السابع ما يسمى بالعرف. السابع العرف. Жилинче асл это гурф. الأشياء التي استقرت في عقول الناس وتلقتها الطباع السليمة بالقبول. Это то, что принято у людей, у здоровых, разумных людей. وعندنا العرف حجة شرعية ودليل شرعي إذا لم يخالف الشرع. И у нас, у ханафитов, считается, что гурф, обычаи, принятые, которые не противоречат разуму и которые не противоречат шариату, они являются доводом. فإذا خالف الشرع من كل الوجوه هذا يترك العرف. Если этот гурф обычай противоречит со всех сторон шариату, то этот гурф не принимается, этот обычай. فإذا كان مثلا العرف في أي بلد من البلاد أن المرأة مثلا تعاشر من تشاء من الرجال، هذا يعني هذا عرف باطل. Например, если у какого-то народа принято обычай такой, что женщина может жить с любыми мужчинами, то это противоречит шариату, и это не принимается. أما إذا خالف العرف من وجه ما فإنه يمكن إذا خالف الشرع من وجه ما يمكن لهذا العرف أن يخصص الآية أو الحديث يعني العام. Если этот гурф обычай противоречит шариату только с какой-то стороны, с одной только стороны, они в общем нафахимту ахир. يعني مثلا أنا قلت لك أنا وكلتك أن تزوجني فلانا، فأنت ذهبت وأتممت إجراءات الزواج لكنك دفعت إليها باسمي مهرا كبيرا جدا يخالف عرف أهل البلد. هذا ليس صحيحا لأن هذه الوكالة عام يتخصص بالعرف، يعني وكلتك أن تزوجنيها بكما يتزوج أهل البلد، لا يعني العرف هنا يخصص هذه الوكالة العامة. Например, если кто-то сделал, например, вакилем, представителем тебя, например, чтобы женить его на ком-то, ты пошел, но потом ты согласился на махр, который противоречит обычаю. Обычно принято здесь, в этом случае это не принимается. То есть даже если это представительство разрешает тебе, то есть шариатом разрешено тебе от его имени махр любой ставить, например, но если здесь принято у мусульман, например, что махр не такой, а средний вот такой, в этом случае этот гурф обычай берет даже вверх в этом вопросе. عندنا الأصل الثامن ما يسمى بالمصالح المرسلة أو نسميه نحن الاستصلاح. Истислах, як и масалих мурсаля, который называется, это 8-я основа фикха. المصلحة يعني عندنا الشرع جاء لتحقيق مصالح عامة. Şəriət kilgən bitində kişilərin ümumi məsləhətlərin, faydaların turmuşqa aşırır üçün, yəni qənaətləndirir üçün. نسميها الكليات الخمسة. Həm o bitində 5 məsləhət debatlar. 5 uruşan şey bu. مقاصد الشريعة. أفهمه لكن بروسيا اللغة الروسية أنا لا أستطيع أن أقول. يعني مساحات кişilerine faydalı. То, что полезно людям. 5 шариат стремится удовлетворить 5 потребностей, 5 маслахат человека. حفظ الدين وحفظ النفس охрана религии, охрана жизни человека, حفظ العقل, охрана разума человека, حفظ العرض, охрана совести человека, حفظ المال, и охрана имущества человека. فإذا صار عندنا في المجتمع مسألة جديدة
Если появился новый вопрос в нашем обществе, например, وليس عندنا دليل عليها لا نستطيع أن نعتبرها أو لا نعتبرها، и в этом вопросе нет никакого довода далиля из шариата, فالفقيه يحاول أن يلحقها بأحد هذه المصالح الكلية. в этом случае муджтахид или факих рассматривает из этих 5, например, потребностей, к какому относится рассматривать. فإن كانت من جنس هذه المصالح الكلية ألحقها بها واعتبرها. Если он относится к одному из 5 этих потребностей, которые удовлетворяет шариат, то он соединяет его с ним и дает его хукм. بشرط أن يعني الأخذ بهذه المصلحة الجديدة لا يفوت مصلحة أهم. Но с условием, чтобы эта польза, которую из-за этого они получают, не удаляла другую пользу, которую может человек получить, большую пользу. عندنا الأصل التاسع يسمونه الاستصحاب. 9-я основа это называется истисхаб. يعني عندنا مسألة قديما كان لها حكم. Например, был вопрос какой-то, у которого был хукм в прошлом. فنحن نستصحب هذا الحكم الأول حتى يرد دليل على منعه. И мы берем этот хукм, который пока не придет новый, пока не найдем новый далиль, который запрещает это. يعني أنت جئت قلت لي أنا الآن لا أدري هل أنا متوضئ أو لا، أنا لا أدري. Например, ты пришел и сказал, что я не помню, я тахарат брал или не брал. فنسألك آخر الأمر كنت متوضئا أو لم تكن؟ Мы его спрашиваем, самое последнее, что ты помнишь, что у тебя тахарат был или нет? فآخر اليقين عندك أنك توضأت من ساعة. Например, у тебя самое последнее убеждение, что ты, например, час назад брал тахарат. ولا تذكر هل انتقض وضوءك أو لم ينتقض. Но не помнишь, после этого у тебя испортился тахарат или не испортился. فنقول لك أنت متوضئ. В этом случае говорим, что у тебя есть тахарат. أن نستصحب الأصل الأول الذي هو الطهارة طالما أنه لم يرد شيء يقيني قطعي بأنها انتقضت. То есть берем основной хукм, что у тебя был тахарат, пока не придет далиль, довод, что у тебя этот тахарат испортился. مثلا نقول من القواعد الأصل في الأشياء الإباحة. Факида фикхия, ведь правило фикхи, что основа во всех вещах, что она разрешена. Все разрешено. الأصل قال الله تعالى خلق لكم ما في الأرض جميعا. Потому что Аллах Та'аля сказал, Аллах Та'аля создал для вас все, что на земле. هذا المباح حتى يرد دليل أن هذا الشيء بعينه حرام هو مباح. Пока не придет далиль, довод, что это является запрещенным, оно является разрешенным. الأصل العاشر هذا شرع من قبلنا. 10-я основа фикха это шариат, хукма, которые до мусульман были. فإذا جاء شيء عن شرائع قبلنا ولم يرد في شرعنا ما ينسخه فهو شرع لنا. Если приходит какой-то хукм, какой-то вопрос, который был до мусульман, и у мусульман в нашем шариате нет какого-то другого хукма этого, то мы берем этот хукм, который был до ислама. مثلا قال الله تعالى وكتبنا عليهم فيها يعني في التوراة أن النفس بالنفس والعين بالعين إلى آخره. Например, аят, что мы написали им, сделали фарз, то есть иудеям и христианам, что жизнь за жизнь, око за око, то есть кисас. فنحن في مذهبنا نقول إذا قتل المسلم ذميا يقتل به. Поэтому мы в нашем асаве говорим, например, если мусульманин убил зиммия, не мусульманин, а живущий в мусульманской стране, то он убивается, а кисас делается. لماذا؟ Почему? لأن الله قال النفس بالنفس ولم يفرق. Потому что Аллах Та'аля сказал жизнь за жизнь, и там не ограничил кем-то. ولكن هذا حكاية عن التوراة. Но этот аят идет о Торе, о Таурате, хукме Таурата. هذا شرع من قبلنا. Это шариат, который был до нас, то есть у иудеев в Торе. لكنه لم يرد في شرعنا ما ينسخه. Но в нашем шариате нету такого хукма, который бы отменил его.
فربما يقول لك الحديث يقول لا يقتل مسلم بكافر. Может, приведут хадис, например, что мусульманин не убивается из-за кафира. لكن خبر الآحاد عندنا لا يمسخ القرآن. Но хабар аль-ахад не может отменить хукм Корана, который говорит, что жизнь за жизнь, قصاص надо. هذه يعني نظرة عامة على الأصول التي يقوم عليها المذهب أو يستمد منها الأحكام الشرعية ويعتبرها مصدرا لهذه الأحكام. Это такой общий взгляд на усул аль-фикх, то есть вот за полчаса Хазрат весь усул аль-фикх объяснил вам. وطبعا إن شاء الله أنتم تدرسون ذلك بالتفصيل في الأصول إن شاء الله. Потом вы будете усул аль-фикх изучать расширенно. هل أحد منكم يريد أي شيء؟ Справа